neljapäeva õhtused tervitused siit viimasest Lillekülast. Oleme siin Alekokka Reinald külje all Flora nii-öelda harjutusstaadionil selle hooaja esimeseks mänguks siin. Ja vastamisi on Tallinna FC Flora U21 ning jalgpalliklubi Tallinna Kalev. Meestel see leping vist ei olnud ka väga kindel kohe esimese hooga, et olid nad vist, kui ma õigesti mäletan, pikalt testimisel enne kui nendega lepingud sõlmiti. Et, ma arvan, et see on suhteliselt ootuspärane, et ja nüüd on hea võimalus ja kas see võrk saiseb, ei kaks posti ja päästab veel siin Savitski selle palli joone pealt ära, milline võimalus Florale praegu. Savitski ei olnud seal üldse valmis selleks, ei siiski loetaks ära. Ja nii on, tegu on väravaga, vaatame nüüd korduses seda on momenti. Nii. Kelle otsus see nüüd oli, tahaksime kordust näha küll sellest olukorrast. Tõenäoliselt teine abikohtunik, kes otsa joone peale ilmselt liikus seda nägi. Tuleb. No nii, vaatame, kohtunik nüüd jäi küll kaadrist välja, et teda me ei näinud, aga Kaspar Paur selle pöörde ja sinna posti äärde pani, et ühest postist teise ja siis Savitski kätestel välja, aga ära loetakse, noh, siit ma nüüd ei julge küll öelda, et see igal juhul üle joone oli. Savitski ka ju väga palju kogemusi on ja väga tegutsus selles olukorras. Ütleme nii, et Savitski mitte ei toonud seda palli välja, vaid tegi selle nurga väga ebameeldivaks Järvelaju jaoks. Ja viga siin ei olnud. Vaatame, mis siin... Jälle Savitski tuleb, nüüd päästab Savitski. Oli eelmises mängus, kui Tõnu Paavo oli lööja rollis ja siis ta eksis. Järvelait. Ja väga, väga lähedal oli siin praegu. Traugum oli väga lähedal. Ja midagi pole öelda. Flora U21 on läinud seda mängu 2-0 juhtima ja penaltist värav siit sündis. Ei olnud kaugel Tallinna Kalevi vahetusest värskelt sekkunud väravad selle palli tõrjumiseks, aga seda siiski ja, ei õnnestu. Ei olnud eriti hea penalti vähemalt nii esmapilkul, et... Lükkab lühikest. Sorgal oli see mõeldud, aga Sorga ei saanud seda kätte. Ja nüüd on kohtumine lõppenud. Tallinna FC Flora U21 meeskond on võitnud 10. voorus 2-0 Tallinna Kalevit. Püsige lainel, toome teieni ka mõned kiired intervjuud. Seniks aga vaadake kohtumise tipphetki.